Ndap ñem i nyon bé. Di nla kobol i ngén ini ni kal le, ngôñ mut binam i gwé bé nwaa. Mut a ngwés le i yom a gwé bé, a bana yo. Mut a ngwés le a niñ longe le a nok habañ ndutu yokiyo. Mut a ngwés le i yom i nlémél nye, a bana yo i ke bisu. Mut a nlama yi le a nla bé yônôs ngôñ yéé. Jon u nok le, nsuhlak a nyee ñem yé me i mpéha, ndi manyee ma ta bé. Hala wee ñem i nti we i boñ jam, ndi bigwel moo bi ta bé. Ngi yi i mboñ mut le a nhoñol le a nla yônôs ngôñ yé, ndi a hôya le mut a ngwéé, a niñ, a un, a nkon. Mut a nyi bé le gwom bi nta ndi bi mal, ndi bi mal. Nyen a ntehe bé kikii mam ma yé mbogok. Mut a nla bé gwel maliga ndigi ki matjal. I jam li jon li mboñ ngim bôt le ba ba nyiha. Mut a nlama bé yéñ i yônôs ndap yéé ni i gwom gwobisôna bi nkon nye ngôñ, tiga le a waa bé niñ ikété ndutu.